Ledfed wedyn cyrraedd, etholiad gyffredinol, rhwng y ddau glown, Boris a Corbyn, siawns i ddilyn, goleuni newydd tybed, a'r cwbl wedi glanio yn adeg cysuraf y flwyddyn, genedigaeth Crist. Wedi, bod ni'n mynd rownd yn ymwneud mas, tair ganenol. Ond mi gan tirenla, na hwn yn gyfle gyffron, yn gyfle iachub y diniwed, rhag y diafol. Mae'n, dim ond holl onest â chi'n gyrgen, dim ond mwyn cael cael ei yma hefyd, sy'n most am i beth sy'n digwydd. Ai, pam iawn. Mwyn i gael i sy'n hwnt, chi'n gynnar hefyd. Mwyn eich i'r gyrfa, a rhaid i'r rwy'n begin o'r rhaid. Wel, yr arglwydd gyda fi gael i sy'n hwnt. Ie. Be ni'n fod o'n mynd i ne? Be ni'n fod o'n hefyd? Hefyd i'n penderfynu pa glown fydd yn brifweinidog ar y deyrnas sy'n edrych. Bychan o ffarm, rhag o'r goster bad o. Ond eich cael ei fwt o'n gyda chi? Na, diw'n chan, ni'n gadael ffordd i gytyn. Wel, yn anffodus, ni fyddwch yn medru bwrw pleidlais yma hefyd. Ni amryd ag etholiad yn hollol gyfreithlon. Mhanol i etholiad gyffred e. Gwch chi, croes yn y bocs a wedyn mewn i'r bocs. Helo! Enw? Oes carden â chi? Cadyn fi? Carden i bleidleisio? O, be ddod ten cad, fe? Wel, na, di fi. Carden i ddangos bod chi wedi cofrestru i bleidleisio. O, na. Wel, yn anffodus, ni fyddwch yn medru bwrw pleidlais yma hefyd. Gwch chi gael ei opsiynau? Boris gai fod o. Fi wedi cael digon o'r immigrants yma. Fi esyn y doctoriaid bore mewn casglu prescription paracetamol, yn y gyd o dda doctoriaid forin. Dod i'r rhan yma a dwgi jobs ni gyd. Ie, Kev. Gyda un GCSE a 310. Fi'n siŵr bod Mohammed y neurosurgeon wedi mynd ar y jobyn. Croes yn y bocs a wedyn mewn i'r bocs. Enw? Kev a Britney. Ie. Robert? Oes carden â chi? Na, roedd. Wel, yn anffodus, ni fyddwch yn medru bwrw pleidlais yma hefyd. Gwch chi gael ei opsiynau? Ie, Corbyn byddai'n fod o. O, reit. Chi'n meddwl bod Corbyn yn well? Wel, change bach yna. Change! Ond i fi wedi gwneud unrhyw ymchwil mewn i'r etholiad yma o gwbl. O, dim lygel. O, reit. Pwy yw'r prif weinidog te? Wel, Boris yna. Mae lot wedi gwneud Theresa May. O, fi'n y gwyr. O, neis. Beth ydych chi'n rhaid amdano hynny? Wel, o'n i'n big fan o shampoo hyn. Shampoo? Theresa May o hwnna! Dim Theresa May! O, arglwydd hwnna'n ffini! Gwch chi croes yn y bocs a wedyn mewn i'r bocs. Helo. Helo bach, ti'n mynd ffoto? O, dwi'n gwneud. O, neis fel cenedlaeth ifanc yn troi allan i bleidleisio. Oes carden â ti? Oes. Wel, hallelujah! O, sori, ond carden y fan nhw hwn? Ie, mae mam di ala fi. Ac os ydym moyn misio Strictly Come Dancing. Wel, yn anffodus, ni fyddwch yn medru bwrw pleidlais yma hefyd. Pedax o bach. Gwa ti, croes yn y bocs a wedyn mewn i'r bocs. Wel, na beth oedd diwrnod. Ro'n i'n hofio'n y prysurdeb. Sa'n i gael cyfle mod o'n pleidlais ni eto. Wel, sori wedi bach, mae'n 1 munud wedi 10. Ni fyddwch yn gallu bwrw pleidlais yma hefyd. Iawn, cadw etholiad yma'n hollol gyfreithlon. Ond mae gan direm lan, ni wedi gadael gwaith i go hefyd. Oce, Cricket, dim ond achos chi yma. O na! So ti'n mi credu hyn? Fi di anghofio'n hardem